Okay, nu haben wie Stopp 6 von ons 12. Programm. Un daut Thema fa dise Lektion, daut es reed moaken fa eene Endrunk en ons Läwen. Soo, wie wellen met een Jebäd aunfangen. Voda em Himmel, wie danken die, daut du emma een jnädja Gott best un soo väl Veheissungen, waut du ons jäwen deist, Herr. Wie kjennen opp daut gonen, waut du ons jesajcht hast, Herr. Du woascht dien Wuat emma hoolen. Un wie danken die, daut wie kjennen Endrungen en ons Läwen moaken. Un froagen, daut du must ons Dinja kloa moaken en ons Läwen, wua wie stonen doonen, Herr, waut von Dinja wie sellen auflajen, bekjanen, Herr, waut emma doa fält. Wie kjikjen no die, must ons halpen, un jieda eena, waut toohorchen deit, schenkj an Jnod un Leew, Herr, wie kjennen vestonen, wie haben een leeftolja Gott, waut ons halpen well. Bäden fa dän Biestand en Jesus sienen Nomen. Amen. Stopp 6 haundelt sikj aun een Endrunk en ons Läwen. Un de Varsch, waut ekj fa dise Wäakj hia mol brucken wudd, daut finj wie en Titus 2, Varsch 11 un 12. Doa finj wie dise Jedanken bie. Hia sajcht et, de Jnod, waut Erleesunk brinjt, waut Gott ons jejäft haft, Jnod Gottes, waut Erleesunk brinjt, es openboat to aule Menschen. Daut lieet ons nä sajen to de Gottloosigkeit un weltliche Lost, un toom Läwen, daut wie ons selfst beherschen doonen, oprajcht un jettliche Läwes en onse Welt vondoag dän Dach. Soo, von dise Varsch näm wie daut soo, Gott sajcht, et es mäajlich eene Endrunk en ons Läwen. Wie kjennen Dinja, wie brucken nich soo läwen, aus wie haben en de Vegangenheit. Varsch 2, dit Kapitel hia, de 6., waut wie vondoag wellen haundlen, dee sajcht, wie doonen ons reed moaken, daut Gott mol kaun onse Charakterfäla wajchnämen. Un daut meent, doa sent väle Dinja en ons Läwen, aus see Stolt sent, Lost en ons Läwen. Daut sent Dinja, waut wie vondoag noch betrachten. Wie sajen, wie moaken ons reed, om eene Endrunk lot en ons Läwen moaken. Wie wellen loosloten von jleewen, daut wie kjennen aules en ons Läwen doonen. Wie wellen een Biespel moaken von ons Läwen, soo aus wie maunchmol denkjen doonen. Soo, wie mol sajen, wie haben veleicht, soo aus eene Koa, eene nate Koa, waut wie fa romfoaren doonen. Weet jie waut, ons Hoat es hia mol krakjt soo steit, jo? Wua emma wie ons daut Stia to hoolen haben, wua wie wellen hanfoaren un soo wieda. Weet jie waut, dit es met soo aus ons Hoat enjestalt es. Wie jlikjen ons eenen Wajch to foaren. Soo, dit Biespel es mol eene kjliene Koa. Daut haft uk een Dashboard un aules, jo. Weet jie waut, un hia sett wie bie un wie jlikjen daut Stia to haben, wua wie wellen hanfoaren, doa foa wie han. Haben noch een bät Speldinja met, daut wie kjennen ons vetiefen met aundre Dinja en ons Läwen, waut wie emma kjikjen, oba wie sent opp een sea breeda Wajch, jo. De Bibel sajcht, wie sent en Sind jebuaren. Un wie wellen opp een Wajch han, jo. Soo, wie doonen ons eenen Wajch foaren, de Fient haft ons enjebilt, daut wan wie woaren jenuach Jelt kjrieen, wie woaren goot jenuach han, dan woa wie mol Fräd en ons Läwen han. Ooda hee sajcht, wie haben nich jenuach Leew en ons Läwen. Ons fält Leew to jäwen. Un weet jie, wie foaren de Lenj, daut es, wie denkjen äwa sea väl mol nich väl. Ons jie Läwen goot scheen, oba de Fient sajcht, wan du woascht bat doa un doa komen, dan woat dit scheen gonen. Hia haben wie noch een Spieejel en ons kjlienet Foatich bie ons Hoat un dan, wan daut es sea schlajcht jeit, dan sajcht de Fient, wie sellen mol en de Vegangenheit nenkjikjen. Wie nanen daut de past, jo, en de Vegangenheit. Wie kjikjen doa nenn un dan fangen wie ons aun to oajren, wäajen waut Papa ons jedonen haft, Mama haft. Un met dee Jedanken foa wie emma wieda nenn. Oba de Fient sajcht, kjikj mol hia, dit bodat aula nuscht, wan wie woaren eemol bat doa sennen, een Jelt ooda daut Leew, waut doa fälen deit. Weet jie waut, un dit Foatich hia, daut haft mien Ekj doabie, mien Ich. Jo? Un soo lang aus mien Ekj doa es, wie finjen daut en de Bibel, wua de Teufel woat ut dän Himmel rutjeschmäten, because sien Ekj, hee well jrata sennen aus Gott. Wie nanen daut Stolt, jo. Un ons Ekj sajcht, ekj weet mie selfst, mie fält nich Help, lot mie doch. Un wie foaren hia de Lenj soo staut, weet jie, oba Gott haft een aundren Wajch fa ons jeplont. Aus Jesus no dise Ieed kjeem un fa ons storf, hee muak een Wajch op, daut wie kjennen no Jesus Christus komen. Wie kjennen werkjlich daut eewje Läwen haben. De Bibel sajcht ons, daut wie kjennen frie sennen von disen Druck hia opp dise Welt hia steit. Weet jie, wie motten eene Entscheidunk moaken en ons Läwen. Wua läw ekj, jo? Wie nanen eemol daut von dän Troon, aus wie ieescht emol de Kjennichs hauden, äare Städ, wua see saten deeden, weet jie, en dis Troon hia, en ons Läwen, hia es eene Froag, wäa doa bowen sitten deit. Es daut mien Ekj, ooda kjenn wie sajen werkjlich, daut Christus dee rejieet en ons Läwen? Wäa sett doa bowen, jo? Soo lang aus ekj en mien Ekj foaren doo, dan jleew ekj emma, ekj hab mien Läwen unja Kontroll, mie fält nuscht, daut woat aules scheen gonen, woat aules schaufen. Weet jie waut, en dit Läwen, wua wie hia soo dit bie sent, ons jeit et werkjlich sea schlajcht hia bie. Daut jeit nich scheen, wie haben Trubbels, wie weeten ons doa nich met. Un soo väl, wie brucken Alkohol, Drugs un soo Dinja, om emma wieda komen. Wie wellen Fräd finjen en ons Läwen. Weet jie waut, wie haben nich de Wajch, dis breeda Wajch, waut de Fient ons enbilden deit. Weet jie waut, daut leit ons niemols no de Fräd. Ekj sach mol een Bilt von een, wua een Maun opp een Buddha saut, nä? Un haud een langen Stock ver sikj, un aum Enj Stock haud hee een Baunt un dan haud hee eene groote Jelm aunjebungen. Un weet jie waut, dan saut hee opp een Buddha un wua emma hee de Jelm han lenkjt, doa rant de Buddha hinjaraun. Jo, de Buddha well daut. Bloos de Buddha woat et niemols kjrieen, bloos de Buddha weet et nich. En dit Läwen hia, weet jie waut, de Fient sajcht, wan ekj ieescht daut un daut woa han, daut hia sent soo väl Launt woa han, soo väl Foatieja, soo väl, waut emma et fält, jo. En ons Hoat es, weet jie, wan du doa woascht sennen, dan woascht aules han waut die fält, nä. Un wie rannen un wie foaren, wie wellen daut soo jieren han, wie finjen nich han. Un de Fient weet daut, wie woaren ons rein gaunz meed rannen met dit Läwen waut wie han. Oba Gott deit ons een aundren Wajch aunbeeden. Oba weet jie, de Wajch waut Gott ons aunbeeden deit, daut es een sea, sea schmaule Puat. De Bibel rät doavon, jo, de schmaule un de breede Wajch. Weet jie, un dise schmaule Puat hia, daut sajcht hia, hia mott mien Ekj aufjejäft, wan ekj hia nopp well. Ekj well opp däm Wajch nopp, mien Ekj haft bloos nich Rum. Dan mott ekj aules han hanjejäft no Gott, daut ekj selfst to mie stoawen doo. Nich soo woo de Bibel daut nant. Weet jie waut, de Varsch sajen hia, kjikj waut ekj aum Aunfank haud. Hia sajcht et, de Jnod waut Gott haft fa ons jejäft, de Erleesunk, daut es openboat to aule Menschen. Dee sajcht mie, ekj kaun nä sajen to daut oole Läwen, ekj kaun fa Gott läwen hia. Weet jie waut, dise schmaule Puat, dee nanen see maunchmol de Notel sien Uag. Un wan eena daut met nu studieet, dan finj wie daut wie eene groote Staut hauden, eene groote Puat, wua see äwa Dach op hauden. Menschen un Tieren un aules kunnen derch. Oba de Nacht, dan wort de Puat toojemoakt. Un weet jie waut, un dan doa bie de groote Staut, bloos aus een Biespel, jo. Kjikj mol hia, wia eene groote Puat, dee äwa Dach op, dee dan sea Wäakja sent, un es Menschen ooda Soldoten wudden aunkomen, soo, oba de Nacht hauden see bloos eene sea nate Puat, eene sea schmaule. Un dit nanen see emma de Notel Uag. Un hia wia et, wua dee, wan een Menschen hankomen, ooda Kamelen, ooda aul sien Hab un Goot un soo wieda, aun de Haunt kjeemen de Nacht. Dise groote Puat wort aulmäajlich opjemoakt. Dee leet nuscht nich doa. Oba dise schmaule hia, weet jie waut, hia must de Kameel rein aules aufjeloten. Dee kunn nuscht opp sien Rigjen han, must sikj opp Kjnees gonen un dan kunn hee sikj doa derch krupen, soo dan. Dan wia de eensje, dee must aules aufloden. Un ekj jleew, Jesus jeft daut Biespel, wäa derch dise enje Puat well, jo, un de Wajch es emma op. Gott haft am opjemoakt. Oba weet jie waut, hia mott wie uk rein aules aufloden. Daut es wua wie onse Sinden bekjanen. Daut es wua wie Dinja aunfangen rajcht to moaken. Daut es wua wie von daut oole Läwen wajchwenjen doonen. Un dit es de schmaule Puat. Un daut es wua Gott ons woat jlikjen, wan wie daut deeden, jo? Soo, wie wellen loosloten von ons jleewen, wie weeten aules. Opp dit kjliene, mott een Ekj fa die, ons Hoat hia, jo? Ekj meen, daut es soo wichtich. Soo lang aus mien Ekj rejieet en mien Läwen, weet jie waut, dan woat nuscht passieren. Dan woa ekj bloos emma wieda foaren, de Trubbels woaren jrata, de Probleme woaren deepa. Un de Mootloose sent von bowen. Oba daut es nich Gott sien Plon jewast. Gott sien Plon es, daut wie kjennen hia, derch dise enje Puat, wie kjennen waut derchkomen, because Gott haft ons vesproaken, jieda Staup von dän Wajch, waut eng well, hee es met ons. Wie brucken nich twiewlich sennen. Weet jie, een tweede Sach, wie wellen eene deepre Jemeenschoft haben met Gott. Un Gott jeft ons de Jeläajenheit, wan wie wellen de Jemeenschoft deepa moaken. Weet jie, waut daut meent, hia derch dise Puat gonen? Aun dit hia, aun jedocht, jo, wie ons emma selfst weeten. Un ekj läs mol eene Jeschicht von een junga Maun. Hee schreef, daut hee noch tus jewont haud un hee haud met Pieed foat jefoaren. Un een Dach haud Papa sikj twee Pieed jekoft, fresche Pieed. Un Papa well äwen met am romfoaren, seenen woo dee schaufen doonen. Un dis kjliena Jung kjeem met. Un hinjawäajes, Papa proowd de Pieed hia un doa un soo ut. Un äwa däm es hee opp dän Wajch trigj un fruach dis kjliena Jung: "Papa, kaun ekj mol foaren?" Un Papa fruach am: "Weetst du nich, du vesteist daut nich?" Dis Jung jedocht soo, hee haud je foaken jeseenen, woo Papa daut deed. "Jo," säd Papa, "ekj weet, woo daut mott." Soo Papa jeft am de Lien un dan wenjt hee sikj doa een bät rut un bekjikjt sikj de Stapen. Un dis kjliena Jung, lang schauft et fein. Oba eemol dan felt am bie, hey, Papa säd je mol, deed je emma soo een bät de Pieed oppspeeden, soo een bät de kloppen, un dan funk see aun to rannen. Soo dis kjliena Jung kjikjt no Papa un dan deed hee krakjt soo, dan funk de Pieed aun een bät dolla Schwung to holen. De Jung kjikjt noch mol no hinjen. Hee sitt je wada to stift, un hee haud scheen. Papa moakjt nuscht, bekjikjt de Stapen, un dan opp eemol dan deed de Jung emma dolla. Un weetst waut, äwa däm haud de Pieed soon Schwung, de Lenj wajch, dis kjliena Jung weet sikj aul goa, hee haft siene kjliene Feet aul gaunz ver nopp jesat un ritt aules enne Lien waut hee kaun. Oba de Pieed hilt nuscht stell fa am un dan foaren see de Lenj wajch. Hee kjikjt no Papa un Papa bekjikjt sikj, na, oba de Stapen doa, dee moakjt nuscht, sitt soo. Un äwa däm woat dis Jung soo meed, dee fangt aun to roaren. Dan brellt hee, dan sajcht hee: "Papa, ekj well nich mea foaren." Dan kjikjt Papa am aun, dan sajcht hee: "Weetst du nich?" Un dis Jung säd: "Ekj weet nich, Papa." Un dan jeef hee de Lien trigj. Un weetst waut, nu, hee must aules en Kontroll, weetst, ons Läwen uk hia mol. Wan wie ieescht nich weeten, dan roopen wie no Gott, nich soo? Oba woo haft ons himlische Voda een Jefaulen aun ons, wan wie hia opp disen schmaulen Wajch gonen doonen un jieda Dach met am Jemeenschoft haben, Bibel läsen, bäden, met aundre Christen vetalen, zeijen. Weetst waut, Gott haft soon Jefaulen hia, oba even hia, Gott halpt ons, wan wie roopen doonen. Weetst waut, hee well haben, wie sellen ons gaunzet Läwen hanjäwen. Well, ekj saj am, mol aules aufstonen. Soo, wie wellen aunfangen to vestonen dit Thema. Woo fangen Dinja aun to endren en ons Läwen? Waut passieet doa? Un weetst waut, ons woat kloa, daut Gott haft väl jedonen fa ons. Gott haft aules Wajch aul opjemoakt. Derch Jesus Christus es de schmaule Wajch open. Gott haft aul 100 Prozent jejäft. Un waut Gott von ons well, hee well uk haben, wie sellen uk mol 100 Prozent jäwen. Un kjikj mol, hia es een Dinkj, waut dise Jedanken roopt. Ekj räd nich väl. Hee sajcht, wie fangen aun to jleewen, wan wie disen Wajch aunfangen. Hee sajcht, wie fangen aun to jleewen, daut Gott weet sikj met onse Probleme. Maunchmol sent onse Probleme soo jewaultich groot. Wie weeten nich, wua wie han sellen. Un dan haben wie dän Endruck, daut Gott weet sikj uk nich met onse Probleme. Weetst waut, noch een Dinkj, wua wie jleewen, daut wie kjennen ons tovetruen, Gott gaunz äwajäwen, daut Gott haft Leew fa mie, Gott well daut Baste fa mie. Hee woat mie hoolen en siene stoakje Henj. Met Step 6 lia wie uk dit, wie aun onse, aule Dinja waut wie doonen, activities, Aktivitäten, wua wie en Gott siene Lenkjunk han doonen. Wua Gott ons wiesen deit, doa wua wie han gonen. Gott woat ons Dinja wiesen, jo. Oba wie wellen aul onse Dinja, soo aus de Bibel sajcht, en aule Dinja, soo aus Äten, Drinkjen, aules. Wie wellen aules en Gott siene Henj. Un wie wellen aunfangen een Commitment moaken, staut aules to kontrollieren, daut ekj daut Stia mott hoolen, weetst waut, kjikj mol hia, wie wellen Gott daut gaunz äwajäwen un tovetruen, waut Gott kaun fa mie doonen. Un ekj jleew, wie motten vestonen kjennen, soo aus wie en Step 1 jelieet haben, wie haben aulemol nich en onse Henj, wie haben nich en onse Kontroll, wie wellen Gott daut aulemol loten. Un Gott haft aul soo väl fa ons jedonen. Dan een poa mea Jedanken, waut hia rutkomen deit, jo. Waut meent et, gottesfürchtig sennen? Waut helt mie opp von mol aules Gott äwajäwen? Weetst waut, hia es een Jedanken, waut de 12 Stopen rutbrinjt dan. Daut es een groota Unjascheet tweschen Erkenntnis un Bekenntnis. Weetst waut, wan ekj erkjan, nu, daut meent ekj de Dinja biestonen, daut es daut mien Läwen. Bekjanen, daut es wada een aundret Dinkj. Doa saj wie, daut es werkjlich soo. Erkjanen, saj, ekj kaun et seenen, oba bekjanen, ekj saj, met Mul doo ekj daut Dinkj bekjanen. Soo, wie haben hia soo dit, jo. Hia haben wie eene Sied soo dit, un dan de aundre. Un hia tweschen es mien Froag, waut helt mie doa von hia aunkomen, erkjanen, bat hia bekjanen? Un weetst waut, daut es een groota Unjascheet. Un daut es een grootet Dinkj. Un sea stoakjet Jefeel en ons Läwen, wuarom wie daut een Stap nich kjennen doonen. Weetst waut, haft met Angst to doonen. Wie haben Angst, daut wan ekj daut woa eemol biestonen, waut woat dan en mien Läwen passieren? Soo, de Angst helt mie wajch von werkjlich mol eene kloare Entscheidunk moaken en mien Läwen. De Bibel sajcht ons, daut de Angst, Gott siene Leew drift de Angst ut ons Läwen rut. Oba krakjt hia, wan ekj denkj, erkjanen doo, bat bekjanen, daut sent twee groote Dinja, twee veschiedne Dinja. Angst haben fa Gott, es mie mol eene Froag, waut meent daut? Daut wie sellen gottesfürchtig sennen. Meent daut, wie läwen en Angst fa Gott, ooda meent daut, daut wie haben soone Leew fa Gott, daut Gott kaun mie vestonen, Gott haft daut Baste fa mie, es daut, daut Gott well mien Läwen rejieren, daut ekj kaun erkjanen, ekj sie een Sinda, ekj bekjan daut, ekj moak Dinja rajcht met Gott, daut ekj nich de Angst lot mie oppehoolen, daut ekj kaun von soon Fräden läwen, wajchbliewen, nich soo? Wie finjen em Oolen Tastament uk noch Städen, soo aus Exodus, daut es 2. Mose 20:20, sajcht, wie sellen gottesfürchtig sennen, Gott Angst haben, jo. Un Reema 3:18 finj wie uk soon Varsch. Soo, un ekj jleew, wie motten vestonen, daut Gott meent emma goot en ons Läwen. Gott haft emma een Dinkj fa ons, haft een Plon, hee deit Dinja lenkjen en ons Läwen, waut wie kjennen maunchmol nich vestonen, oba Gott haft goode Senn fa ons. Hee well daut haben, jo. Oba Gott well haben, wie sellen mol een poa Dinja, mol Dinja hanjäwen. Een Dinkj, woo wie denkjen dan. Okay? Ons Jedankenläwen, daut es een soon wichtjet Dinkj en ons Läwen hia. Daut ons Jedankenläwen es Dinja, waut ekj denkj. Jo, soo wie ons Frint seenen dan, dan haben wie veleicht sea positive Jedanken. Oba wan wie een Mensch seenen dan, wua wie eene sea schwoare Tiet met haben, kjikj mol, wan een Mensch eene Endrunk moaken deit, daut hee well fa Gott läwen. Kjikj mol, doa sent dree Dinja, waut ekj moak, daut passieren en Persoon äa Läwen. Daut ieeschte es mien Jedankenläwen. Krakjt hia, jo? Mien Jedanken, mien Vestaunt. Jo? De tweede es mien Hoat un de dredde es mien Kjarpa. Soo, wan ekj ieescht well fa Gott läwen, dan woat mien Denkjen aundasch sennen. Daut meent, ekj fang aun, de Sind gaunz aundasch aun to kjikjen aus ekj ieescht haud. Wua ekj ieescht een Jefaulen aun haud, nu hab ekj een Greul doajäajen. Wua ekj feelen doo, jo. Wie sajen mau, ekj feel soo jana jlikjt mie nich. Weetst du waut? Jesus, dit hab wie daut Weeten en ons Hoat, nich opp een Jefeel buen, jo. Dit woat dan Feelings sennen, nanen wie daut, jo. Miene Feelings sajen soo un soo, weetst du waut? Kjikj mol hia. Nu woa wie sajen, de Feelings, nä, oba de Woarheit, de Woarheit. Weetst du waut, opp daut woa wie dan nu buen, jo. De Woarheit, waut Gott ons sajen deit, wiesen deit. Daut woa wie mol vestonen, jo. Mien Denkjen hia, daut es soon wichtjet Dinkj, jo. Waut denkj ekj? Ekj jleew emma, wan een Mensch ieescht Jesus Christus em Hoat haft, dan woat hee met siene Jefeelen oabeiden. Ekj jleew, Jefeelen sent goot, oba dee sellen nich ons Läwen rejieren. Wie motten no de Woarheit. Soo, wie kjennen maunchmol feelen soo, Gott jlikjt mie goanich. Un dan waut sajcht de Bibel? De Bibel sajcht, Gott haft mie leef. Hee well daut Baste fa mie, jo. Un weetst du waut, wan ekj miene Jefeelen unja Kontroll hab, dan woaren miene Jedanken uk mol unja Kontroll haben. Met dit hia, miene Woakjen, miene Werkjen, jo. Dise Dinja woaren uk en mien Läwen endren. Dan woa ekj Dinja doonen, waut ekj ieescht veleicht goanich jedonen hab. Goode Dinja, goode Woakjen doonen, jo. Soo, dise dree Dinja. Daut ieeschte, mien Denkjen. Daut tweede es miene Jefeelen. Daut dredde es, soo aus ekj woll, daut miene Woakjen, dee woaren aule äwa deel komen doa. Un weetst du waut Gott well haben? Wan doa Dinja sent en mien Vestaunt, waut ekj oajch hab. Kjikj mol hia. Hia es eemol, wua eene Persoon sea met kjamfen deit. Ekj well een Biespel moaken hia. Veleicht mol met Pornografie. Pornografie, daut es wan eene Persoon mol soo schwiensche Bieekja kjikjt, schwiensche Bilda, wua Menschen een seksuellet Läwen haben, dee sent nich mol befriet un sent daut Dinja. Dit kaun met Phones, daut kaun met Internet, daut kaun met Bieekja, Video, waut emma daut es, jo. Kjikj mol hia, wan daut Jedanken lang met daut jedreit haft, daut es nich waut wie bekjanen, because dit es Sind, jo. Sent dit Dinja, wan eene Persoon sikj nenlat, daut kjemt en Lost, jo. Dee Dinja motten endren. See, un soo väl met de Pornografie, de Mensch haft een Velangen, däm jankat daut. Jo, krakjt soo aus met Alkohol un Drugs un soo wieda. De Drief es to mie, ekj mott daut haben. Daut es een Dinkj, waut ekj nich doaraun kaun. Weetst du waut? Un daut dredde hia siene Woakjen, dee komen doa krakjt hinjaraun. Dee woat aules doonen, aun sien Phone, de Computer, Dinja kjeepen, Plietjes, waut emma fält. Dee woat aul dee Dinja doonen. Oba wan eemol haft daut Hoat jeendat, jo, haft sien Hoat no Jesus jejäft. Kjikj mol, waut fa wundavolle Endrungen es en sien Hoat passieet, jo. Hee haft dise Dinja, waut hee haft, lot ons sajen Pornografie, hee haft daut nom Kjriez jebrocht, daut es Sind, hee haft de Sind bekjant. 1. Johanes 1 Varsch 9, daut es een feina Varsch. Hia sent wie, onse Sinden bekjanen, Gott vejeft mie de Sind. Weetst du waut? Von doa aun dan haft hee en siene Jedanken, bliew ekj wajch von. Wan hee haft opp sien Computer jebrukt ooda Phone, dan lat hee daut gonen. De Bieekja vebrent hee. Hee lat de Dinja, weetst du waut, sien Kjarpa woat hinjaraun komen met de Dinja, waut siene Jedanken Entscheidunk moaken dan. Un dan kjenn wie wada een aundret Läwen haben, wua daut fangt aun, Gott sajcht, ekj well diene gaunze Jedanken haben, dien Hoat, dien Kjarpa, daut es aula mien. Wan ekj ieescht mien Läwen hab Jesus jejäft, dan mott ekj some Endrungen en mien Läwen werkjlich moaken. Even Dinja, waut ekj jankren deed, daut woat hia noch en Jedanken, Jefeelen sennen. Lot mie mol een Bilt moaken, waut ekj maunchmol seenen doo. Eene Persoon es dit, ekj kaun maunchmol goanich daut groote Bilt seenen, waut Gott fa ons jeplont haft, jo. Daut schient ons emma schwierich, wan de Fient, dee brukt de Jefeelen von Angst un ons daut Dinja, een Schultjefeel, waut wie met haben. Well ekj een Biespel jäwen, daut mie daut maunchmol sitt. Jo, soo eene Persoon haft een Läwen, dee es et meed met daut, waut hee jedonen haft. Un weetst du waut, kjikj mol, hia sent välmol, hia mol Foljen opp. Dinja, waut wie jedonen haben ooda begonen haben en daut Läwen, waut wie haben jehaut. Jo, soo hee haft sikj sien Läwen Jesus äwajäft, hee haft de Sind hia, wie sajen daut Alkohol, wie sajen maunchmol de Drugs, de Drugs kjennen Pharmacy jekoft woaren, en Farmacia. Wie kjennen dee hia von de Cigar, doa sent aundre Drugs, waut Menschen aunfangen to brucken, daut es Pornografie, aul soone Dinja. Jo, un doa sent mea, oba ekj wull dit dan, dise poa dan loten. Kjikj mol hia, sien Hoat haft een Velangen von de Dinja mol fuat. Hee moakt sien Hoat reed, de Herr roopt am un hee bekjant siene Sinden, jo. Hee deit aules no Gott brinjen. Un see, un Gott es een Gott, dee woat niemols von ons mea fodren aus wie droagen kjennen, jo. Soo hia haft hee aul siene Dinja no Gott jebrocht. Hee sajcht nich nä, hee sajcht nä to de Sind, nich mea. Ekj well nu fa Gott läwen. Oba weetst du waut? Doa sent Foljen opp. Krakjt soo aus Kjennich David, Aus David haud sikj veläft met een von siene Soldoten, siene Frues. Un dee Fru sajcht: "Ekj well dien Kjint han." Weet jie, dan fangen aun soone Stit Beem hia opptokomen. Weet jie, ekj hab mie kloa, Gott haft een Plon fa ons, jieda een von ons. Ekj jleew emma, de Bibel sajcht kloa, daut Gott sajcht, hee well kjeenem han, dee saul veloaren sennen. Hee well aulem een Dach, daut wie em Himmel sent. Daut es Gott sien Plon. Jesus sajcht hia siene Jinja, hee jeit trigj no sienen himlischen Voda, weet jie waut, hee well doa eene Städ reed moaken fa ons. Wie motten sajen, dit es dan de Himmel. Jo, wie weeten nich, woo de Himmel sitt. De Bibel sajcht, hee woat schmocka loten, aus wie jemols kjennen dreemen, waut wie jemols jeseenen han. Wie motten sajen, dit es de Himmel, wua Gott ons soo jieren woat han, because daut es waut hee onse Seel jemoakt haft, nich soo? Kjikj mol hia, Gott kaun jlikj ankjikjen, oba weet jie waut, wie Menschen, wie kjennen nich. Wie han de Trubbel dan, wie han dit aule hinja ons, un de Fient, dee lenkjt ons emma en daut oole Läwen, oba weet jie waut, de Krauft, waut Gott ons jäwen deit, wie wellen wieda kjamfen. Oba hia es wada, wua een Dinkj passieet, jo. Wie kjennen maunchmol soone Dinja nich vestonen. Wie seenen dise Dinja ver ons, wua wie han Menschen wee jedonen, lot et de Fru, de Kjinja, de Maun sennen. Weet jie waut, ons schient et soo schwierich. Daut sent Dinja, waut wie sellen rajcht moaken. De Sind es doa nich, because this, ekj well et soo nämen, dise Persoon haft siene Sind bekjant. Oba weet jie waut, hee kaun nu nich ankjikjen, waut daut Ziel es. Un hia spält de Fient en sien Läwen wada nenn. Soo, nu felt hee soo, wie motten sajen, dis Maun saul no siene Fru gonen, Dinja rajcht moaken. Jo, hee haft siene Fru soo wee jedonen met daut Läwen, waut hee jefieet haft. Lot et met Alkohol un nich tru sennen, soone Sort Dinja. Hia sent de Kjinja, de Kjinja, jo. Un hia kjenn wie dan väl mea Menschen han, waut emma daut es. Jo, daut kjennen Jeschwista sennen, Kjoakj, waut emma. Oba nu kjikj mol hia, sien Ziel, weet jie waut, hee kaun hia aulmäajlich derchkjikjen, oba schient et soo schwierich. Oba hia es et, wua Gott soo jnädich es, jo. Kjikj mol, hee haft en sien Hoat kloa, hee well Gott aules jäwen, hee well tru sennen, hee well et met Dinja schaufen. Oba kjikj mol hia, dan fangt de Fient aun, am Angst auntojäwen. See, dan es de Froag, hee kjemt de Jedanken aun nenn, see, de Fient kaun bloos opp Jefeel schaufen en ons Läwen. Hia sajcht et, de Angst kjemt am nenn. Waut woaren de Menschen denkjen von die, sajcht hee. Du woascht daut Dinkj bekjanen, diene Fru, de Fru, dee velat die. Un kjikj mol hia, aule Jedanken komen am nenn, hee fangt aun Angst to kjrieen. Un weet jie waut, dise Angst kaun een jewaultjet Dinkj sennen. De Fient jeft am een Schultjefeel, wan hee daut nich deit. Aul dise Dinja schaufen hia. Weet jie, wie motten kjikjen hia. Dit es nich waut Gott am aunjejäwen haft. Daut schauft de Jeist Gottes nich. Soo, hee haft kloa, met dee Dinja well ekj schaufen. Weet jie waut hee deit? Un Gott jeft am Krauft. Hee bät fa de Sach. Un kjikj mol waut passieet. Hee nemt dis een Boom hia rauf. Wie wellen een Biespel nämen, jo. Hee deit et met siene Fru. Hee haft et derchjerät, derchjebät. De Fru es en dis case, wie sajen, see es mootich toom met am wieda bliewen. Näakjste, deit hee met de Kjinja Dinja bekjanen, Dinja rajcht moaken. Un kjikj mol hia, hee fangt aun, daut to schaufen, waut Gott am wiest. Hee schauft nich met 100 Dinja aun een Dach. Jo, hee lat daut nich. Hee deit dise Dinja em Jebäd no Gott nämen un Gott wiest am krakjt, waut hee doonen saul. Dan es et kloa. Un hee fangt aun, met dise Dinja to schaufen. Un kjikj mol, waut fa een Ziel hia met eemol fangt aun to passieren. Kjikj mol hia. Met eemol sent dise Probleme goanich mea soo groot. Dan fangt sien Uagenlicht kaun aun väl dolla to kjikjen, waut Gott sien Plon es fa am. Weet jie waut? Soo haft Gott et mol jeplont. Un mea wie met Dinja schaufen, wie sent jehuarsom to Gott. De Dinja, dee fangen aun, en Städen aun to komen, daut wie kjennen met de Dinja schaufen. Un de kloara woat ons daut Ziel, waut Gott fa ons haft. Nich mea soo vestonen, daut ekj jleew, een Mensch, waut Jesus aunnemt, eemol jerat, emma jerat. Soo meen ekj niemols. Nich? Een Kjint Gottes, de 1. Johanes 2 Varsch 1 sajcht, wie kjennen faulen. Een Christ kaun faulen. Oba weet jie waut, dee woat nich to bliewen. Hee steit opp, dee moakt Dinja rajcht, hee bekjant, un hee pilajat wieda. Because dit hia, dit es daut Ziel, jo? Sien Ziel es Gott Numma eent en sien Läwen haben. Un hee leeft sien Noba soo aus sikj selfst, jo, sien Noba. Weet jie waut, onse Noba es hia onse Famielje tus, daut sent onse Nobasch, wua wie werkjlich besied wonen doonen. Un weet jie waut, hee schauft met aule Dinja. Hee es een jehuarsoma Christ. Nich een volkomna, perfect Mensch, jo. Hee schauft met de Dinja. Because dit es sien Ziel un hee well een Dach bat doa komen. Gott sajcht, hee woat am jieda Dach Krauft jäwen, daut hee kaun een Dach bat dee Städ komen. Soo, Gott es jnädich. Un weet jie waut, un felt ons maunchmol soo, wie sent Angst un soo wieda. Weet jie waut, daut kaun Gott goot vestonen. Jo, kjikj mol hia, hee haft aul soo väl Menschen jemoakt derch aule Joaren, wie sent aul poa aule Billion Menschen opp onse Welt, un jieda eena kjant Gott perseenlich, dee leeft am, dee räakjent am, dee well met am Jemeenschoft haben. Un soone wieetvolle Seel aus hee es, Dee Seel well Gott halpen, daut dee kaun Fräd en sien Hoat haben. Weetst du, waut daut meent? De Dinja en Gott siene Henj jäwen, soo aus Gott ons sajcht, daut jehuarsom sennen un met Dinja schaufen. Un dan met eemol dan woat ons daut Ziel väl kloara sennen. Because wie schaufen daut, wie woaren stoakja jeistlich, dan kaun de Vesuchunk nich soo sea aun ons naunkomen, daut wie emma wada vedrisslich sent. Kjikj mol hia, hia es een Jedanken, wan wie bäden dan, wie sajen: "Leewa Gott, ekj wudd jleichen jeduldja to sennen." Weetst du waut, daut Jebäd es nich rajcht. Jo, wie sajen Gott, wie sajen ons himlischen Voda väa, waut hee fa ons saul doonen. Kjikj mol hia, hia es een aundra Jedanken. Hia, wie sajen wie: "Himlischa Voda, ekj sie soon onjeduldja Mensch. Herr, halp mie to endren." Kjikj mol, een gaunz aundra Denkjstiel, jo. Wie doonen nich Gott väasajen, waut hee saul doonen. Wie doonen Dinja bekjanen. Ekj sie een onjeduldja Mensch. Wie sajen: "Ekj hab Trubbel met Jedankenläwen. Ekj hab soo väl Vesuchungen." Kjikj mol, dee Dinja näm wie no Gott un sajen: "Herr, hilf mie, wies mie, jeff mie Krauft, daut ekj dit kaun derchseenen, daut ekj kaun Krauft haben, om dit derchtoarbeiden, daut ekj kaun werkjlich dien Sän, diene Dochta, daut ekj kaun doa stonen fa die." Un weetst du, waut Gott sajcht en sien Wuat? Hee woat ons werkjlich halpen. Hia es mol eemol eene Froag, jo. Wan wie aun denkjen aun Alkohol un Drugs un soone Sort Dinja, doa sent uk mea Addictions, doa hab wie uk kloa jemoakt. Jo, doa sent noch väl mea aus bloos dee poa, waut ekj emma oppnanen doo, oba ekj räd sea väl von Drugs un Alkohol. I mean, Luz en Mi Camino, dee schauft daut gaunz mieeschte met soone Persoon, waut en dee Läwen bennen sent. Wan ekj aun denkj, dan, waut deit soon Alkohol un Drugs un soone Sort Dinja fa ons en ons Läwen? Weetst du waut? Ekj hab kloa, wan soone Sort Dinja nuscht fa ons deeden, wuarom wudd een Mensch dee emma wada brucken? Soo, dise Dinja, wan een Mensch dee emma wada brucken deit, dee doonen waut fa ons, jo. Dan mott wie ons mol froagen, waut doonen dise Dinja fa ons, daut een aundret Dinkj wudd nich kjennen doonen, jo. Soo, wan een Mensch, Biespel, Pornografie kjikjen deit, dan es eene Uasoak, wuarom hee daut deit. Wan hee Drugs brucken deit, ooda Pellen, ooda de Zigoa, ooda Alkohol, soone Sort Dinja. Weetst du waut, daut es emma eene Uasoak, waut een Mensch daut deit. Dee kaun nich sajen: "Na, ekj weet nich, wuarom ekj daut nich doo." Well, dän Moment weet hee nich. Oba weetst du waut, soo väl, waut ekj jemoakjt hab, un ekj jleew, jie weeten daut uk. Jo, kjikj mol hia. Woo es mien Hoat enjestalt? Jo. Waut es aules mien Hoat bennen? Soo väl Persoonen, dee nämen daut Hoat, waut aul veleicht sea väl Weedoag haft, väle Noawen, dee weeten aul nich, wua dee han sellen met äare Weedoag, jo. Un jieda denkjt, weetst du waut, wan hia soo väl Noawen, Wunden sent, dan es daut Hoat aul soo empfintlich, een Frint kaun bloos een kjlienet Dinkj sajen, weetst du waut, dan es wada eene Noaw, un dise Weedoag, waut de Mensch haft, weetst du waut, un daut blat, because de Mensch, weetst du waut, dee sitt, dee kjikjt, dee denkjt, dee haft uk een Jefeel, nich soo? Un kjikj mol, wan wie een Biespel nämen, een Maun haft eene sea schwoare Opptrakjunk jehaut met siene Famielje. Jo, sien Voda haft am veleicht sea mishaundelt un soo wieda, un hee feelt sikj nich jeleeft, un sien Hoat deit soo wee. Un soone Persoon es dit, weetst du waut, dan schlit hee sikj too. Daut meen ekj met soo dit, dan fangt hee aun, sikj eene Kjäd om sien Hoat to schluten. Un hee denkjt, dan woat hee bloos nich mea metfeelen kjennen. Dan woat hee sikj tooschluten. Oba soo een Dach es hee met siene Famielje tus, hee jeit rut, un hee sitt, daut de Noba, dee spält met siene Kjinja doa. Jo, de Noba haft siene eejne Kjinja doa tus, es tus von de Oabeit. Un hee spält met siene kjliene Junges, dee rollen opp dän Graus rom. Un hee sitt, un weetst du waut, aul dee Dinja, waut hee haft vesocht to vejäten, daut kjemt wada aula trigj. Sien Hoat, daut rett opp de Wunden wada, because hee haft nich dee Leew jekjräajen von siene Papa. Un dan deit et soo wee, weetst du waut, un soo foaken, dis Maun haft eene Froag: "Wua saul ekj miene Weedoag hannämen?" Un since hee nich Rot haft fa daut, am es veleicht niemols jelieet, kloa jemoakt, weetst du waut, dan jeit hee en dise Dinja wada, eent von dee, ooda veleicht mea von dee, weetst du waut, dan deit hee sien Hoat sennen opptofellen von dise Dinja. Weetst du waut, hee auntwuat es, because et schält bloos derch, daut blift uk wee. Weetst du waut, derch aul dee Wunden hia, daut een Stekj betäuben, un dan äwa däm es et wada kloa, un weetst du waut, un daut noch wee es et ieescht, un dan es et dan een Cycle bennen, eent wada un wada. Un weetst du waut, äwa däm rieekjt eenem nich mea too, dan fangt hee aun mea to nämen, eene Zigoa rieekjt nich too, hia es een poa Packen doa, de Pornografie, daut es goot, maunchmol bloos em Phone aunchecken, äwa däm es et aul een poa Stunden Dach. Ekj läs mol kort en de States, wua eene Städ hauden see mol High School Students, un Junges von Jugend, Junges von Klauss 6 bat veleicht 10 ooda 12. Dee Area, doa hauden see mol jepreeft un jefroacht met Pornografie. Un see sent enjeworden, daut junge Menschen, waut en Huachschool sent, Secondary un soo wieda, dee spenden onjefäa 2 Stunden Dach aun Pornografie. Junge Bengels, dee kjikjen doa. Wuarom doonen dee soo lang kjikjen? Well, kjikj mol hia. Dise Dinja hia, Wie sajen Alkohol, Pellen un soo Dinja betäuben. Weetst du waut, Pornografie, TV, Movies, daut uk betäuben. Jo, dan deit de Vestaunt sest wua, dan denkj wie nich aun de Weedoag. Soo daut es jiedet Mol, wan een Frumensch Dach un Nacht schaufen deit, jo, soo Maun un Fru wudden sajen, well, onse Mama, dee schauft emma. Dee schauft von de Uagen oppjinkj, dee fangt aun to schaufen, bat dee schlopen jinkj, dee schauft. Weetst du wuarom? Because mäajlich es äa Hoat sea twei jewast. See woat nich no dise Dinja foten, daut es kjeen Drief doafäa. Oba soo lang see schaufen deit, dan vejat see von waut de Weedoag hia en äa Hoat es. Soo, wie motten vestonen, wan een Mensch dise Dinja deit, doa sent mea Dinja, dan mott wie ons mol froagen, wuarom deit hee daut? Daut es eene Uasoak fa, jo. Soo väl, weetst du waut, soon Persoon aus dit haft noch niemols jelieet, de Dinja mol no Gott to brinjen, jo. Väl mol soon tweijet Hoat aus dit, dee haft dän Endruck, Gott jleicht mie nich, Gott woat mie nich halpen, Gott halpt mie aulmol nich, nich. Kjikj mol, hia mott wie kloa haben, ons Gott, dee haft ons leef, jo. Soo, Mensch, dise Dinja brucken deit, un daut Hoat es dan es, kjikj mol hia, dit es waut dise Dinja fa dee Persoon doonen. Ekj well mol een poa Stekj aufläsen. Eent es, hia steit, wie brucken nich hilfloos sennen. Weetst du, soo lang aus eene Persoon dit en sien System haft, een Maun ooda Fru, dan feelt hee sikj aus een Maun. Soo een Maun waut Drugs brucken deit, wan hee daut eemol haft aunjenomen, hee feelt sikj soo, hee wudd kjennen fief Mana aunjenomen. Dree, fief Mana, daut wudd kjennen schwoa sennen, jo. Oba wan dise Dinja ieescht ut däm System buten sent, hee fangt aun wada kloa to sennen, wua hee es, Reality, Woarheit kjemt nenn, dan feelt hee sikj wada een bät prall, un dan haft hee wada een Drief, om dee Jefeelen von nuscht sennen, un mie es nuscht waut wieet, dan deit hee leewa dit, daut hee noch sikj no wäm feelen deit. Soo, dan bruck wie nich hilfloos. Tweede Sach hia, wie kjennen ons daut vestäakjen, daut wie machtloos sent. Wan wie dise Dinja en ons System sent, woo väl Menschen stonen bie, mie fält Help? No, daut nich, because dan feel wie goa hilfloos. Näakjste Sach, wie brucken nich met onse Jefeelen schaufen. Dee Weedoag, waut dis junge Maun feelen deit, wan de Nobasch met siene Kjinja spälen deit, daut es soone Scheen, weetst du waut, hee aun sien gaunzet Hoat brakjt twei un feelt sikj een Roaren, oba wua saul hee hangonen met daut? Well, hee mucht hinja em Staul gonen, ooda hinja em Spikja, ooda apoat wua, un hilt sikj gaunz ladich, dan kjemt hee trigj, froagen see waut doa, hee sajcht, fein, because hee woat nich dis Schlot hia losnämen, mol met siene Jefeelen mol äwa Deel komen, hee deit leewa dit hia noch eemol brucken, daut dee Jefeelen, dee Weedoag, de Benn bliewen doonen. Noch een Dinkj es, wie brucken Menschen nich loten dicht bie komen. Weetst du, hia es eemol, wua wie haben selfst vesocht met Dinja to schaufen. Lot mie mol een Biespel moaken. Soo, enne Städ mol met Dinja rutkomen, mol von Dinja räden un soo wieda. Kjikj mol, waut wie Menschen soo leicht jeneicht sent to doonen. Wie doonen de Band-Aid selwa, jo? Soo, wie jleewen, wie woaren met een quick fix nanen, oba daut es mol haustich, loten mol een bät fixen, dan haben wie doa een poa Band-Aids äwa de Städ. Weetst du, some Band-Aids sent, Menschen loten sikj enlajen. Dee foaren no eene groote Staut, Doktasch sajen, kjikj mol, dee woascht du enlajen loten, dan aules fein sennen. Soo, dee foaren doa han, loten sikj enlajen. Un met de Jedanken foaren see no Hus, oba weetst du waut, de Fient weet daut, daut diat mol soo lang, dan komen aul dee oole Trubbels von äwa dän. Jo, de Noba es nich de Noba, de jana haft mie Jelt jestolen. Un dan fangen wie aun de Wut aun to loten. Weetst du waut, daut halpt bloos soo lang väa. Un dan sent wie wada vedrisslich, wie sent doll. Un sea väl, un weetst du waut, een Mensch, dee fangt aun mea to drinkjen, mea Drugs to brucken, aus hee ieescht haft. Because dan es hee wada een bät prall, hee kaun aulmol nich, hee haft too väl Tru von sikj veloaren, hee jeft opp. Kjikj mol hia, dan fangen wie aun. Aul dise Band-Aids, dee halpen goa nich. Weetst du waut? De Noawen sent noch krakjt soo reewen, soo fresch. Un hee brukt bloos Dinja seenen un Dinja denkjen. Un dan fangt hee aun, trigj en daut oole Läwen nenn to gonen. Un dan fangt hee noch schlajchta aun to gonen. Un weetst du waut, dit es een Cycle hia. Kjikj mol, wua een Mensch haft met een Dinkj aunjefongen. Weetst du waut, daut es met soo dit. Dan fangt hee aun, boajauf to gonen. Soo, jiedes Mol hee daut deit, de prosta feelt hee, jo, daut jeit schlajchta. Dan fangt hee aun, mea Problem opptoloden. Un kjikj mol hia, dan fangt hee aun, bloos een downward. Daut jeit bloos wieda rauf, daut nemt emma mea Städen aun. Kjikj mol, daut jrata, waut ekj meen met emma breeda nämen, dan fangen Famielje un Frind aun schlajcht to kjrieen derch aul dit. Kjikj mol, daut blift nich opp eene Städ, because een Mensch, dee blift mau soo un soo lang opp een Drink, een Bia, jo. Wan daut een Dach sea schwoa woat, dee woat mea, de Kjarpa woat Dinja jewant, dee mea brukt wie, Pornografie besondasch, daut es een Dinkj, daut woat nich mea, blift nich mea nies. Dan mott hee emma mea, emma deepa, emma schwienscha aungonen. Äwa däm woat hee aunwoaren, daut poa Stunden Dach rieekj too. Dee mott emma mea toom, hia woaren betäuben. Dan denkjt aun sest waut. Kjikj mol hia, dit es nich de Wajch, waut Gott haud jeplont fa die. Wieetvolle Seel, waut aules daut wieda derchgonen deit. Oba de Fient bilt ons en, wie brucken kjeene Menschen. Wie weeten ons selfst, jo. Un de mea wieda jeft daut doa. Kjikj mol, ons fält Menschen. Weet jie waut, Gott muak Menschen, wan hee wist, daut Adam un Eva wudden uk sindjen, dee wudden wajchgonen von am. Oba Gott wull Jemeenschoft haben met Menschen, waut friewellich met am wullen. Weet jie waut? Un Gott deit daut wee, wan wie soo stell sent, emma wajchrannen von onse Trubbels. Hee well haben, brinj die mol em Kjriez, bekjan, wua wie kort jekomen sent, wua wie haben jesindicht, weet jie waut? Gott es soo wellich, daut aula to goot to haben, to Sied to nämen, daut wie kjennen werkjlich siene Kjinja sennen. Weet jie waut, wie motten dis Schlätel hia, dis Schlot mott wie mol opmoaken. Väle Menschen, dee haben derch aul dise Weedoag emma mea, daut es een Sandwich, emma mea un oppjeknakjt, jo. Kjikj mol hia, met aul dee Weedoag un hia es et. Weet jie waut, dee haben dän Schlätel to äa Hoat mol opmoaken, haben see lang wajchjeschmäten. Oba weet jie waut, Gott weet sikj doamet, jo. Kjikj mol hia, dee Kjriez doa. Wan ons soo kloa woat, Gott leeft mie, Gott well mie, weet jie waut, dee kaun dän Schlätel opmoaken. Dee kaun dit Schlot hia opmoaken. De Kjäden wajchfaulen, kaun Gott met siene Leew hia oppfellen. Dee kaun een aundra niea Mensch sennen. Lot de Fient junt niemols enbilden, daut es hilfloos, ooda wie kjennen nich mea. Met Gott es aules mäajlich. Gott sajcht, met mie es aules mäajlich. Menschen nich. Bie am es daut, jo. Kjikj mol hia, wan wie met dise Dinja drock haben, un dise Dinja en ons Läwen, dis latste Punkt sajcht, wie brucken kjeenem fa waut froagen, wie moaken onse ieejne Entscheidungen. Waut hia es eemol de Froag, moak ekj miene ieejne Entscheidungen, wan ekj faust sie en dit? Ekj jleew nich, because dise Dinja rejieren mien Läwen hia. Doa bruck wie goanich mea von räden. Nich Zigoa, de Pellen, de Schnaps. Daut mott emma em Hus sennen, emma em Fridge sennen, emma doa wua sennen. Soo lang aus ekj weet, daut doa es, dan sie ekj tofräd. Wan daut eemol wajch es, weet jie waut, dan sent wie wilt. Fang wie aun rom to kjikjen, jo. Because kjikj mol, daut Hoat, daut schrikjt rut. Besonda de Nacht, jo. Wan Mensch schlopen jeit de Nacht, dee well schlopen, oba weetst, daut Hoat es soo onruhich. De Dinja, waut hee jedonen haft, de Dinja, waut jekomen sent von aul dise Dinja, oba uk noch mea Sinden. Weetst, daut Hoat es soo onruhich, de Mensch es angst. Waut, wan ekj mol stoawen doo, wan ekj woa Gott bejäajnen, waut dan? Jo, kjikj mol hia. Dit es goanich Gott sien Plon hia. Jesus well soo hia dit Hoat frie moaken. Weetst waut, oba de ieeschte es dit, wäajen aule Läajes, waut de Fient ons haft enjebilt. Soo hia komen wie bie een Punkt, wie sajen soo dit, waut wan eene Persoon sajcht, ekj sie noch nich reed, dit opptojäwen. Ekj well dit noch nich oppjäwen. Waut dan? Okay, kjikj mol hia. Wan wie nich wellen daut reed moaken, dan saj wie, ekj kaun nich doaraun sennen. Un daut stemt. Kjikj mol, waut ekj seenen doo, Gott well von ons uk dit toovetauen. Ons himlische Voda well haben, ekj saul mol dit am soo väl Toovetauen schenkjen, aus ekj de Buddel un de Drugs jäwen doo. Wäajen dit Stoff hia haft really 100 Prozent mien Toovetauen jeschonken jekjräajen. Ekj jleew daut, because ekj weet, waut daut deit. Weetst waut, un Gott sajcht, jeff mie mol deeselwje Toovetauen. Un dan mol seenen, waut ekj kaun doonen. Un Gott sajcht, bie am es aules mäajlich. Jo, hia nich. Wie weeten, dit es een Wajch, waut nom Doot jeit. De Bibel sajcht daut, dit es de Woakjen von een Fleesch, daut leit em Doot nenn. Oba Gott sajcht, wan hee daut Läwen jäwen deit, daut es daut eewje Läwen. Ekj kaun Fräd haben. Fräd en mien Läwen. Soo wie hia noch sajen, dan, ekj well mol vesieekjen. Weetst waut, hia es de Jefoa. Hia kjemt wada daut Bilt, waut ekj ieescht haud, de Ekj, jo, de Ekj hia. Weetst waut, soo lang aus ekj daut well vesieekjen, woat nich schaufen. Because, kjikj mol, ons Ekj woat niemols dise Dinja aula wajchstonen. Dee woat sajen, ekj weet Mot, ekj weet mie een bät met dit. Weetst waut, dan doo nich toochlopen. Weetst waut, wan aules Gott äwajäwen dan, weetst waut, dan jeft et noch een Bilt. Ekj see maunchmol Persoonen gonen ut Centro rut, hia, ekj schauf hia em Luz Mi Camino. Een Mensch sajcht soo dit, von nu aun well ekj aundasch. Okay? Dan es mie soo, kjikj mol, daut woat nich stemmen, daut woat nich schaufen. Wan eene Persoon sajcht, von dis Dach wieda, een Dach opp eemol, met Gottes Help, dan haft et een aundret Bilt. Dan saj ekj, okay, daut ekj daut mott doonen. Dan saj ekj, met Gottes Help, Gott woat mie halpen met dise Dinja. Wan eene Persoon sajcht, dan woa ekj dan un dan doonen, okay? Wie wonen en daut Launt, wua mañana sea schwoa kjemt, jo? Mañana, okay? Ekj woa morjen. Vondoag woa ekj noch een bät drinkjen, daut ekj de Buddel nich trigj wajchschmiet, un morjen woa ekj dan opphieren. Wanea kjemt daut bat morjen dan? Jo, daut es de Fient sien Amt, daut es morjen woa ekj aul. Vondoag bruck ekj aul nich. Un weetst waut Gott velangt? Wie sellen eene kloare Entscheidunk moaken. Un hia es een Jedanken, ekj well daut vondoag doonen, met Gottes Help. Ekj well vondoag een Aunfank moaken. Un mol dee Toovetauen Gott schenkjen, enne Städ dise Dinja, mien Läwen Gott äwajäwen. Weetst waut, dan kaun Dinja endren en ons Läwen. Hia sent een poa Jedanken, waut de Schriewa äwa deel brinjt, Dinja, waut Gott velangt von ons, om opptostonen. Een Dinkj es Staltheit. Okay? Stolt meent, wan ekj jleew väl to väl met mie selfst. Un hia mol kjemt Staltheit hia aun, wan eene Persoon sajcht, ekj weet mie met mien Alkohol, jo, mien Schnaps hia. Jana deit nich, oba wie weeten ons, jo, daut stalt et. Wan ekj däm Näakjsten dol ran, däm nich wieda räakjen deed, jo, daut stalt. Kjikj mol, dee Dinja, dee mott wie ons Jedanken rut. Kjikj mol, ver Gott sent wie aula jlikj väl wieet, jo. Jesus storf fa ons aula. Wie wellen nich däm Näakjsten dol ran. Oba wan ekj begierich sie, waut sitt Gott dan? Jo, begierich nant Jesus dit, wan ekj selfish sie, selfstsichtich. Ekj kjrie niemols jenuach. Soo, dan woa ekj emma fa mie schaufen. Dise Dinja, waut ekj hia aufjemolt hab, weetst du waut, dee sent emma fa ons, dee sent niemols fa däm Näakjsten. Kjikj mol hia, daut sent bekjant Dinja, begierich sennen no dise Dinja, because weetst du waut, de Paycheck woat ieescht no dise Dinja gonen, ver dän Rest waut jeit. Dan es et bloos emma fa mie hia. Un daut mott uk opphieren en ons Läwen. Hee haft noch eene Jeläajenheit hia opptoschriewen, waut wudd nu aundasch sennen, wan ekj dee Trubbel haud met Stolt ooda begierich sennen, woo kjikj ekj dan nu aundasch no, wan ekj Jesus Christus mien perseenlicha Heilaunt aunnäm, dan, waut endat mien Läwen? Noch een Dinkj es Lost. Okay? Lost kaun sea leicht en, wan eene Persoon haft een Lost en aundre Persoon, mott sennen Maun un aundre Fru, ooda Fru un aundre Maunsmensch. Oba kjikj mol hia, wan daut Seksualläwen uk nich en Ordnunk es, woo aus Gott daut jeplont haft, dee Dinja schaufen uk nich en ons Läwen. Wan ekj Gott aunnämen doo, aus mien perseenlicha Heilaunt, weetst du waut, dee Dinja motten endren en mien Läwen. Un dan mott wie mol seenen, woo hab ekj daut jedonen, woo mott ekj Dinja bekjanen, Dinja rajcht moaken un dan aundasch läwen. Oba wie läajen dan. Jo, välmol, dan sajcht eene Persoon, eene Nootläaj boat daut goanich. Nu, mie es mau eene Froag, waut es dan eene Nootläaj? Well, eena sajcht mol, dit, wan ekj mott läajen. Ekj saj, wanea mott wie läajen? Nuscht mea aus een Truckfoara mott Truck foaren. Kjeena helt am eene Flint väa, dee mott een Truck nopp krupen, nä? Wanea mott ekj läajen? Wiels es nich emol läajen, daut es om ons beschitzen, jo? Soone Persoon froag ekj soo, hast du Wee en dien Läwen? Jo, dee Dinja schlajcht. Dan sajcht hee, no, daut es goanich schlajcht. Läajen? Jo, wie doonen ons selfst wäaren. Kjikj mol hia, een Dinkj waut ekj mol moakjen, daut ekj weet fa mie selfst, wan een Mensch ons froagt, woo jeit die daut? Un de gaunz mieeschte Tiet saj wie emma, fein. Un even wan ons Hoat soo stell wudd loten, soo twei, wie wudden dan noch fein sajen, because wie haben kjeenen han, dee saul aunwonen, wäa wie sent. Because ons Stolt sajcht, ekj sie noch met bäta, ekj sie nich soo aus jana. Un weetst du waut, wie sent werkjlich ver Gott sien. Gott sitt ons Hoat. Un weetst du waut, ekj jleew, Gott roat maunchmol, soo eenkoppich wie sent, wie Dinja nich mol biestonen dan. Un dan doo wie noch emol läajen, nich soo? Hinjariks sennen. Hia es noch een Dinkj, äwaäten. Okay, Enjlisch es daut Wuat gluttony. Well, kjikj mol, äten es goanich oajch. Oba äwaäten, daut kjemt noch en de Sind. Hab wie dan daut jedonen? Hab jie mol jemoakjt, daut wie ons dit betrachten? Wan eene Persoon opphieet met schmeekjen, met sea väl mol, de Persoon sajcht, haft sea väl Jewicht oppjenomen. Wuarom? Because enne Städ no de Zigoa foten, dan gonen see no de Fridge. Dee esst no waut, dee velangt no waut. Dan fangen see aun to äten, dan fangen see aun Jewicht opptonämen. So really, daut es goanich mea äten, daut es äwa däm waut hia sajen deit, väl to väl äwamotich äten. Nich soo, dan fangt aun Jewicht, soo hee tuscht eene Sind fa de aundre aun. Ekj hop, jie kjennen mie vestonen, jo? Sind deit ons Kjarpa oajch, daut es nich goot fa mie, oba äwaäten es uk nich. Soo wie tuschen eent fa daut näakjste. Oba ekj saj, kjikj mol, wan ekj daut seenen doo un ekj weet daut, dan kaun ekj dise Dinja aula no Gott jäwen. Dan kaun ekj sea oppaussen, daut ekj nich äwaäten doo, oba ekj kaun dise Dinja uk toch loten. See, dan lot wie Gott daut priefen. Dan bruck wie nich selfst. Dan kjenn wie met dee Dinja uk schaufen. Aufgonst, woo väl sie ekj aufjenstich jewast aum Näakjsten? Waut dee haft, waut dee äten deit. Woo väl Tiet jeit doa nich nenn, nich soo? Un wie wellen emma waut de Näakjste haft. Weetst du waut, fa Gott, daut es nich rajcht. Un daut mott wie emol biestonen, kjikj mol, daut es nich rajcht. Nä, latsta Punkt, waut dise sajen, daut wan wie ful sent. Well, väle wudden sajen, jo, doa hab wie nich Trubbel, oba maunchmol, kjikj mol, hee sajcht, ful sennen, daut meent, ekj hab nich Energy, toom mol met, un soo, un ieescht woat von Halpa jefroacht, ekj sie nich de eensje, ekj woa nich aun mie aunjäwen. Eena haud mol jesajcht, ekj hab de Oabeit nich oppjebrocht un ekj bruck uk nich utfellen. Daut kjemt like unja ful sennen. Kjikj mol hia, wie wellen Dinja nich aun. Soo, un de Kjoakj, dee well von Aumt froagen, es du veleicht metschaufen un sajchst, nä, ekj well daut nich. Weetst du waut, jieda Mol, dit es, daut kjemt unja ful sennen. Wie sellen mootich sennen, Freid haben, met Dinja to schaufen. Weetst du waut, dise Dinja nämen aul onse Energy un Tiet wajch, jo? Woo väl Tiet hab wie nich doabie jespent? Bloos vebrukte Tiet. Woo väl Nachten sent fuatjegonen, äwa Dach, kunn nich to Oabeit foaren, wan to sea Trubbels met dise Dinja, jo. Kjikj mol, wan wie aun daut denkjen dan, un jo, waut kjemt dit aula? Jo, un daut sent Dinja, waut Gott ons woat priefen, woo wie vondoag stonen dan. Un hia es noch eene Froag, kaun Jesus auleen daut doonen? Well, kjikj mol, ekj jleew, Gott es Numma eent. Gott sajcht, hee well Numma eent en ons Läwen. Weetst du waut, ekj jleew, Gott brukt uk aundre Menschen om ons to halpen. Doa sent Menschen, kjikj mol, wie foaren maunchmol no de Kjoakj un wie hieren soone Bootschoft, daut deit ons soo aunspornen, jeft mie soo Moot toom wieda schaufen. Gott brukt aundre Menschen uk. Kjikj mol, Gott haft ons Vestaunt jejäft, een Hoat jejäft, Jeist jejäft, oba hee brukt uk aundre Menschen om ons noch eemol frie halpen von dise Dinja. Wie woaren nich bleed sennen, aus wie von dit sent loosjekomen derch Gott siene Jnod un dan opp eemol, daut wie woaren een Frint uk uthalpen. Wan wie seenen dan, woo dee en de Loag sent, wie kjennen krakjt metfeelen, woo daut Hoat soo twei es, weetst du waut, doa kjenn wie biefoten, oba wie motten ieescht onse Sach ver Gott kloa moaken. Wie kjennen nich ieescht bie däm Näakjsten biefoten, ea wie Dinja kloa haben en ons Läwen. Ekj well een poa Schreftstäden met junt toop. Efeesa 2, 1 bat 5, doa finj wie Varsch, waut uk von dit räden dan, jo. Kjikj mol, woo wudd Läwen sennen opp dise Welt, wan Gott doa nich wia? Un ekj jleew, daut wudd, wie kjennen doa nich een Bilt von moaken, wiels ons wudd et väl too schwierich schienen, oba en Efeesa 2, doa sent feine Varsch, waut hia sajen dan. Kjikj mol hia. Varsch 1 sajcht, hee haft junt läwendich jemoakt, jie, wäa doot wia en june Sinden. Äwaträdungen, dan sajcht et uk noch, jo. Kjikj mol, wie wieren doot en onse Sind. Kjikj mol hia, daut brukt nich aul dise Dinja sennen, some von de Dinja, oba wie läwden daut Fleesch Lost hinjaraun. Daut es, woo wie bennen wieren. Dan sajcht Paulus dit, hee haft junt läwendich jemoakt, dan mol rutjeholpen. Un hee sajcht, jie jinjen mol no soo dise Welt, wua de Fient es de Macht jewast, de Jeist, waut en soone Menschen schauft, onjehuarsom sennen. Onjehuarsom es dit, weetst du waut? Onjehuarsom meent, wan ekj mootwellich jäajen daut go, waut Gott von mie well. Jo, dit es nich Gott sien Plon fa mie. Gott sien Plon es nich, daut mien Hoat twei jeit. Oba weetst du waut, wan ekj aul goot bäta weet, oba ekj bliew hia bennen, daut es Onjehuarsomkjeit. Un hia sajcht de Fient, dee schauft en soone Menschen bennen. Varsch 3 sajcht, hee sajcht, mank aul dise, wie wieren noch mol bennen, dee faulen de Losten von daut Fleesch ut un von de Jedanken un soo wieda. Wie wieren de Kjinja unja de Rache Gottes. Krakjt soo aus de aundre, wie sent mol bennen jewast. Weetst du waut, un hia sajcht Paulus, ekj räakjen, woo hee daut sajen haft, bie en Varsch 4 sajcht, Gott, wäa rikj es en Jnod, derch soone groote Leew, met waut hee ons jeleeft haft, even aus wie doot wieren en onse Sinden, haft ons läwendich jemoakt, toop met Christus. Soo, wie sent derch Jnod jerat. Jo, kjikj mol hia, dit es, woo wie bennen wieren. Veleicht nich en aul dise Dinja, some von de Dinja, veleicht aundre Dinja. Oba derch Gott siene Jnod schekjt hee Jesus, daut dise Dinja aule betolt sent. Ekj bruck nich fa de Sind stoawen mea. Wan ekj daut aunnäm, waut Gott fa mie jedonen haft, weetst du waut, Gott sajcht, ekj kaun rajcht sennen bie am. Un hia sajcht en Varsch 6, hee haft ons auferstonen, toop met Jesus, un wie sent toop, sitten toop met Jesus em Himmel, jo. Daut es mie een bät eene schwoare Städ, oba daut es daut jeistliche Dach, waut Paulus hia sajen deed. Wie haben noch en Efeesa 2, Varsch 8. Hia sajcht, derch Jnod best du jerat, nich derch Gloowen, un nich ut junt selfst, daut Jeschenkj Gottes. Varsch 9 sajcht, es dit nich von Woakjen, aundasch wudd wie puchen. Sonda wudd wie ons selfst haben frie jemoakt von dise Dinja. Un Gott sajcht, nä, derch Jnod, de Krauft, waut hee ons jäwen haft, een Dach opp eemol komen wie no Gott. Dan kjenn wie sajen, Gott, waut en ons schaufen deed. Varsch 10, de latste Varsch sajcht, waut ekj läsen well. Hee sajcht, un wie sent sien Workmanship. Workmanship meent, hee haft ons jemoakt. Jo, wie sent krakjt soo aus Jesus ons well haben. Wie sent en Jesus Christus jemoakt fa goode Oabeiden, goode Woakjen. Kjikj mol hia, wan wie dit von mol frie sent en ons Läwen, wie haben dit mol to Sied jelajcht. Wie haben kjeen Jebruck fa dit mea. Wie kjennen derch Gott siene Krauft sajen, ekj well nich en Sind läwen, daut es een Gräuel fa mie. Wie schaufen doa. Un dan sajcht hee, wie sent fa goode Woakjen jemoakt en Christus. Daut meent, aundre Menschen halpen, Zeugen, jo? Wie sent doa. Un hee sajcht, de Oabeit haft Gott verhäa aul jeplont, daut wie sellen doabie sennen. Oba weetst du waut, derch ons Sindenläwen sent wie wiet aufjekomen, waut Gott fa ons jeplont haft. Gott sien Plon es nich dit. Gott sien Plon es, daut wie kjennen een Dach en de Harlichkjeit sennen met Herr Jesus Christus.